West Karbi Anglong Tengralangso Latasing arong amekar Pabitra Kumar Tisso laknon kangdadamji pura hem pen barlo. Bonta kedambom un ahut Ahmedabad train station along pen kopi koson pen lone karcho ama theklongledet. Lasi hem atum labangso kesung aputhak pherangke amephasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum nangcherapdun tha pusi choningri pon. Pabitra Kumar Tisso Ahmedabad along kangbo hithi ruini dolo pusi pherangke athengno lamthe pachini pon. News Desk reports, Anytime Today News. Amen henlo, Mistri Thangsopi. Lapen chairman ba? Chairman ke Pabitra Kumar Tisso. Koson ha kesung si to men ko kecheng angsam. Kecheng pen ke hem pen kethur abang ke, pini ke, chongdadunsi pulo. Rong asor pen tangsi aje pudusi jak pen kedun jumlo. Anke koson lone, o chongdadunpo pulo. Ha Lucknow pini pini train baja pasanghi kelong pen. Koson kamatha lone, koson lone, arnam ne kehingno, arnam ne kehingno, ma koson lone ma train along pen suntuk ta ho. Suntuk pen amat anke jirpo atum ta chethangdunlo. Amat ari ungdun ta kroikredet ta ho. Anke laso pen ke anke an thangdunbom ta kroikre ma jirpo atum ta anke train along pen nangchon-et si nangchirui si chiridunlo ta ho. Amat anke ribom ta longle, ribom ta longle, nangpu an arni. Pini an an pen hithi ruini angbong ta keplenglo. Non an ta longle lasi. Kethe keding atum rong rup ma keduk kave arat ta nephan pini nang kesung lo, nangrap tha pusi nangchoningridunbomlo. CEM, EM. CEM, EM atum kethe keding sar Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso akehai nanglitum aphan ta nangchoningrilo. Neli chor aphan kechiriji aphan kepalong aphan nangrap tha pu ansi neli pen neli neng kachethelo, kesunglo, keboilo, nisu pen, nisu pen. An neli honduk. Lapen local, itum ta pulu kelok. Local EM aphan choningri dun. Amatsi nanglitum, nangli local CEM. EM, EM. EM. Amen chini bo. Chini. Prabhat Chandra Taro. Prabhat Taro sir. Thalang, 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 thalang. So. CEM Prabhat Taro sir ta nangrap thule thot tha puthot nanglitum aphan ansi nangchoningribomlo. Lasi neli ke alam ta inggi thekthe kesung alo kot, ne ok keklem alo kot. Nangmatha tha pusi neli ke pini an la. An alam kaningje nangchoningridun pado le thotlo. Kethek ta thekthe kaningje ta sung. Osomar bang alo ne nanglitum? Bang phli. Pinso bang kethom, arloso bang hini. Ko-an alo charli rinti? Abi. Arloso pen ja charli bang vela, la sap sap tutup charli kre-isi. Ansi padobom amat nangsi, achor aru kedo pu, dolo he, do ta thang ta chinine ansi. Pas kesung arelo non nelitum ke osomar ke thang apovar ta ave. Lasi non an ta mek mek lang ta si hem si chingrum chom padobom. Cholong thekthe si pusi. An bang ta chingrum chom, chingrum chom. Konane bang phone call lason dolo ma avelang di? Ave. Anta angthek avelang. Hala kiri atum dam asonsi nelitum theklong, alanglitum theklonglelang. Theklongle. Bomlo, aphrang ta ridunlo, anke non ta puntika kopinin mondir sibir along ta langbomlo, ta longji kipubom, ta angthek longji bebom. Lasi, rap atum aphan asonlo, nangchoningridunbomlo, nangrap tha pusi pubomlo. Itum ta longri pen longpat pen dak ne ta se chakri pon pame Chinthong Sarpo se chakri pon-et pasi kedam. Bonta pote tovar siksak ri ya, yak nai pu aphan neli hem pen bang neli kam chiklem pon he. Tovar misar nai, dam-et nai, dub-et nai, manghu-et nai, manghu-et nai pu abang neli bak se chakri ponlo. Se chakri ponlo abangke, aphi abangke mo ba arni abangke kedam arni lo pulo he. Kedam arni lo pulo, ke ne ta an chichu pon nama ala dak ne mehe abangke batai thom abang elo hada. Amen ason nangli mehe. Ne men ne abangke mo kali abang chu. Nangli mehe amen ason. Pabitra Kumar Tisso. Pabitra Kumar Tisso. Nanglitum bang ko-an kedam? Bang phli. Bang phli. Nanglitum kodak pen train si thap donan? Guwahati pen. Guwahati pen. Amat kodak alom along ta alangliphan theklongledet? Hala hiri Lucknow along pen ma, mane kecho kejun along pen le katikang bu ta kali. Alangli methang ma tu kabo pe kari ma khang ni eda lo. Khang ni eda lo ma netum ta train mati kechon lo sar atum. Ahok lo bang thom ni. Amek asi lang non ta. Ni mela. Train suli vai ahut si netum train along mati kechon lo. Kadang wi bang ko-an kedam? Bang phli. Bang phli, bang phli pen hala ni bang ke dak suntu ko kadi. Aphi amat netum bang chiri pilo. Ijon si chiri let lo. Ri let ri theklongle si thana along si information ni pithulo. Nangri pitha dak lo mo thana muni theklong pitha ke netum aphan nangri tha pu. Phone number raja si pitang lo. Lucknow pada train station amen chini mana? Lucknow Junction bang ke la, lo Junction pilo kan ta Lucknow ke. Junction pilo si. Suntuk lo de alangli. Ma nanglitum ma sadak sai klem de bang puchi bang si juilo ma hadak ri ma. Bang juilo. Mane la Lucknow along thu abang ta kali netum sun bang hala Lucknow ahin ru pon tu si hala atong pe si ram hala Gujarat arun he. Ini nalo sai choklem dampo nanglitum ba len. Gujarat. Gujarat si ba dam. Mane non konta pho do ta ga dak ke ne lo adim bang ke. Amat ente non ni ko-an theklongle alangliphan non. Pini ber an ke hala Bristibar pen non an ke kolo 2 tarik pen non ne pini ko-an tarik ne ke. Tarik 16. Ni 14 la, hapta hini la theklongle di. Aso le pha kachomatha si nelitum na train nang na kechat ta kechon et. Kelang si le kopine kecho kejun along le katekang buk ta kali. Laso le he phan le he ko et la ni vet du tame tu. Nelitum kachinghon si train nang na kechat ta kechon. Bang thom ta kechon. Halatum bang chon de tame ne, neli bang ke, ini bang ta kechon ne, ne me ne ke. Chebosai pusi chon tuk lo abek hajar chevar phit si kechon lo. Chon tuk lo ke, ipang hang ke kita konat lo ne, monit tong aphan lo kaphere lo ne, konat lo ne, laso aja rat la, asap ho, apetrom so along do, ladak kapasang bang 15 minit bak do. Laso pasang hoi bang alangli bang suntuk. Hala suntuk pen bang ke. Hala idu alo kuri aphan ba dusra huda. Klem hu ong. Toi dunlo. Hala bang dunlo. Ari odun pungpung lo. Ko tanta de ang menu hu train ke ri pu pu de se iti ma train ali pu si pu pu. Sikang la ma. Upai lo kuban di sun iti lo. Hala ke yo train man damji lo. Amat laso abag kecho-olai hajar hajur amat. Dak pen hu siri bok an dolo. Nelitum gari pen kechon nang ta. So aphi kachevang, aphi kachevang, so ali keng kachevang, kachiri, kachiri ta avedet lo jo pangthang. Nang thai birta avelang di. Ave. Nanglitum arleng kethe atum aphan si nangri lo ma nangri do nangji. Arleng kethe mane ta atum ne bang ke hala upai ong si ne thana along si report pi prok lo. Komat hajar si pi hajar lo. Komat lo non kiri nangcherapdun bom atum dolo ma? Non kiri nangkachiri bang ave si hala. Dak apuriang lo ong nukta atum masto atum rijam lo pu. Adak apu pini klem dam lo pu. Ata thang a, ako bo to ko. Wah, nangli. To nangli ahin pen dam. Pen kachongdat dunji pulo, dunjuilo. Anke prem dun mesen meme, dam dun mesen meme pu amat chokhang dun bor-i-et. Amat jirpo atum pen bang bang phli damlo. Amat. Wala, skip dia tu. Men ke jong pusi. Non ketheklongledet ke nangli sopo lo ha? Sopo lo. Nangli sopo kleng lo de. Sopo kleng lo. Nangli ahin pen ne pi, nangli ahin pen ne pilo choningri dun pakal dun nang kethe ding. Akethe atidin atum ta nephan la nangrap tha pu. Nangpipi, nangpipi. Do-an akethe atidin atum ta lapet ta. Niso chiri dunji aphan. Poisa isi bet tame nangrap tha pu. Taka hang ade betul. Thekthedet. Apa nangliphan damde ko, nangchingki nangchethan lason do nangli? Ajat ta nangchethan kang-ik-ik. Ne lason chongdatdun pu ta ne pulo. Chongdatdun nangne, nangkehotdun ong pusi neke pulo, aphrang pen ta. Ini hem do hore pisi klem bom ma lang? Acha kechoklem klelo hem. Oh.